ang norni takuk Swkang ang kuno political netaya ba ang kuno bodol ni neta buya haipano norok bai tini nukjakmani karon hingke tini ni je 12 gonta bon wnglaikha te omo jaga thayo wnglaikha angke sini bisranggonjo amsoyo sungje tini kuthumlai mankha abono tuinai kisisa hambani kok sanani tai kisisa norok highlight nani bagai ang tini norok bai nukjakmani nangkha hingke tini ni 12 gonta bon abo to norok thayo প্রায় নরক মাংপলি তো নরক সোশ্যাল মিডিয়া রগ নিউজ রগ তো একদম ফুল আপডেটস নরক তো মানবাই খেনা আগে আপনো তুইনে আসে তো নরক ন ডিটেইলি সাইপন চুকনাই তামকে সঙ্গতিনি বিশ্রাং মঞ্জো হংকে নুগিমান খা বেবাক ন পিসফুলি কেবো রমিতলাং জায়গা কেবো ডিটেইন খাইজাইয়া কেবো গাড়িও দাজাগিয়া অমাই ক্লায়েন ন সং পিসফুলি ন সঙ্গতিনি পাইলাই মানখা ge omono tuinai no ang tini puila no hambai nan muchungo sini TSF je bondono dakuk nai borok no belake no hambai nan muchungo tam male borok ni lua jimung baise borok ni chubai eba keba borok ni initiative baise tini ni obondo dakuk jakmani haini bagai omo hai yapri norok tebo shedi sini kok borok kok ni bagai eba keba sini dofani bagai nangkung mani omo hai thinang rogo tebo sena nangkangke shediซึ่งตีปราสารกนอกนี่ลอกิวตงูซึ่งตีปราสากอกบรกอกสานายรกนอกนี่ลอกิวซึ่งขรังก็ขรังหรือไงผ่านหรือไงนอกนี่ยับริวซึ่งยับริเชนัยออกมาให้คลายันซึ่งสินี่ต่อผ่านซึ่งบุษกามตลังนั้นบางทีสินี่กอกบรกอกนอกที่สานันบางทีซึ่งว่าให้เนาะขรังมันจุนัยผ่านมันจุนัยยับริมันจุนัยอ๋อจากว่าอังให้ที่นี่หามไปนั่นนี่มุสงกูที่นี่อบบันดอนsupport ใครไงeba kaba pandui nai tekisha panmanju nai amongka ang simani bisingo RSKC nai kaisa bodol borok ngasini kok borok kokno roman script baino skinani nangnai nai khorang tisanai borok bohaino kaisa bodol hingke borok no belakeno hambai ang bohaino khoroksa sipahi jola hangkorni borok ni bor a bodol nino khoroksa convener hisabe ang chongjak haini bagi ang bohaino o bodol ni khoroksa ado ungman bagi ang belakeno sak no kepal kaham eba talika kaham ni ang wansugo angke sar bikas raina belakeno hambai te bini logiwo phainai sini sar mintu madam sharmila borok jora roinai phan roinai thayo thanginai berainai naigani khlainai phan roinai o tinini of movement tinini o demand no borok phan do sokman bagi belai kana hambai te borok no karibo haino sengnuka UTF borok bohaino thayo thanginai jamung bai namung bai khlani borok bohaino chubakha tei borok no karibo sini je local area wo bisranggonj area wo ang pok thai krui je chrai rok ni guardian rok te gana guni ni businessman business khlainai rok teachers rok te kami ni joto amche ni joto borok rok phainai phan manjukha khorang manjukha belai kena hambai ke baba singara phaikya ke baba tui khar phaikya ke baba luchi char phaikya ke baba muri chana sop char phaikya o mai khlainai no tini ni o panda o yak ba yak roinai o panda no kaham ke mosok laimani seng nubiman kha sini joto ti prasarok ni yak joto chubasu laimani seng nukha haini bagi joto no belai kena hambai te kaisa hambai rajak nai hingke abong khas tini ni o movement ni jagao sungno nai kini khlai tongnai eba keba safety ni bagai phainai police proshashan ni angoi sini sar subimol te bini team borok no belai kana hambai ran musungo borok bohaino soike nai kini khlaiman bagai no tini sini orok kono bupres hapre englaya oi eba keba mungsa kuno hamya englaya oi no sung kasa ke pailai mankha borno bohaino belai kana hambai bo soi yapri soi wan sungma bai soi ke yapri seman bagai sir Subimol, I really want to thank you and your team. You have really done a wonderful job today. Because of your hard work and because of your cooperation, we could complete and place a demand today very peacefully. Thank you so much. Because of your wise step and decision, we could not see anything like we saw in the news that has happened in other places. We expect and we hope for your better cooperation in near future. Tabuk paithago tini phainai rok no ang kisisa nakar samnani muchungo bisas khlainai tini je phainai chirai rok students rok borok ni bagi sung proper chamung mai phono sung jugale manali tang male actually puila pro borok green bagi sung sabono samung tholai sabono tholia omo hai ngi thanglai kya
Hai bagai seng jotono wabo wana like borok geri hinke ba baike nai angya angke jotono jara abono kisisa nai koli tongnai rok jotono yang pisarjak thang like hai bagai abono tuinai seng soi babe kom thinglai male lia angke srai rok bahina belakena lengjak khana borok no nakarsano tei phainai parents rok no bahino guardians rok no bahino nakarsanjao seng ajagao failing ka tangmale ajagao seng proper seng naikini khaimaliya borni jamung namung roko haifono o jagao sengno kwbangma borok no singara phai ar phaikya kebo tir phaikya kebo muri chanusur phaikya kebo juice ru phaikya o mai khainai no seng tinini o movement ro seng lukurokni dal bidal chuba sung nugui manka te kaisa lukurokni thaniwo nakar sanjangnai hingkhe kwbangma borok no seng complain khaimani kisisa khnakha abongkha soike khobor manya hinainai abo ni bagui norok jotno nakarsano norokni khunjuo soibabe o khobor no seng sogiri mayen bagui phiaba norokni thaniwo kaisa saklai bornani muchungo tinini o movement omo kisisa hotat chakeng thangka tei belaike all of sudden no haing thangka haini bagui ang suda se te ani logio thangnai kwbangma takhuk song borok baino kebo bai kunu ringjagya seng just news o nukha newspaper nukha abo baino seng omo bai sini joba seba hlinani seng tini ongkhor lagi asaga kebo bai ringjangna nango hlinani seng nale nasinglai lia phungasi sirino ole ongkhor lagi haini bagui bobishot roko ang koinani musungo sini khapangni rangjakni takhuk te bukhuk song kebo bai ringjangna bagui ta nasingi tonglai jadi tang male omo o jagao seng kebo ni party ni kok sanan thangya kebo ni singhasoni bagui aba kebo kebni seat ni bagui sengaro kok sanan thangya seng samani kok borok nung samani kok borok ang samani o kok borok no soike torui logui tisarnani bagui se seng tini khorang khlailainani hninai je jagao seng kuthumlai mani ba a jagao ke bai ringjanan bagui bo haino norok ta wansuli tam hale omono tuinai kebo beton chai tongya kebo omono tuinai tam chanai gus naja kwrui je ang thanginai khobor nani nangnai ba ano kebo omo haike dai tornai kwrui je nung parao thangin khobor marnai ayang thangai long marnai omo haito kebo kwrui haini bagi mansasak seng kebo ni khukti phono jani khukti phono khnaka hangke bas abono kafi abo baino ungkha abo baino ongkhornani ungthung bo bishot rogo tei kisa kok seng tini nuglaikha abongkha tangai asuk dakti rok sai paikha tangai asuk dakti pai laikha naibo baksa bukha kisa udru mudru unglaikha 6ta jora tonga hingke tangai 6ta jora tongya oi omaike udru mudru ke pai laik omaike odek modek ke pai laikha naibo kebama borok kok salaimani sungnoka abo sungbo musung tutuito khlaimani ya tabo duita manai o jaga norok sana musungo kaini manai puila sini borok ungkha belaikeno kom tinini bondong khas TSF se dakugo haini bagi ajaga student rok tebo tongna nangman phibo student belaikeno countable si belaikeno lekhai simano tumung no seng kisisa strict khlanya hin tongmani phungni simino but strict khainan thangkang keno tamka seng kisisa strict nglai furuno police rok sini students rok no baso dait langnan bagi se already no tiar ngi paikya jodi ne borok no dait lang thang paikya ke yang te movement khaine sigrei sini bartawan se painani pala haini bagi seng sini movement no paithak jora seng tonnani hnainai no kisa seng motamuti understanding ni bisingo police proshashan ro bai kok salaiman bisingo seng emergency service te medical service omo hairo rokno seng allowed khlainai no seng choli laika kok relainai te kam kreng khe bo ungkha abon bisingo te thaisa kok sathai klaio abongkha srai rok ungkha phungni simino borok maisai oi phailaimani ge aborok no seng soibabe seng naikani khlaimaliya tei borok bohaino kwbang kwrin bagui je slogan dranai srai rok borno seng slice on bo khlaimanliya hain bagro borok bohaino belai kheno lengjak seng nuguino tongo seng belai kheno borno lengmani bo nukha hain bagi seng wan solai kya borok no kisi sale res laisiwana haini bagi seng dati rosanan bagi no chongi pailai kya te thaisa kok hingke seng tini je asuk laimane abo tini no seng positive news manai tini no positive kok manai nai apakah response manai nai no seng ya kalai nai hrinai seng tini yang asuk laimani ya tini ni asuk laimani obongkha seng sorkani thaniwo
जों kaisa demonstration phunukmani among जों kokborok kokno tuinai जों omo hai khlainai जों choba khlaimano जों choba khlainai buskangni salrogo जों tebo oboni slai choba kotor khlainai hanai kaisa जों chenglai si omo ja chenglai sini choba si haini bagai noro kebo ta khata thuidi noro buskangni salrogo omo hai choba no tuinai khobor man khangke ajagao bongni dol sabo biko nong borok hairo khlaiya uinai Nwng ang Kokborok Saoi Tongkhai omo ani chobani choba hanai se जों फाइलाने नांगौ दिनै कक अमा के किसान बिसा सिलाय माने नुखा बिको नंग borok rok khनाय बिको ताम नंग borok ताम खबरिया rok khनाय आरो ताम सिनि borok ताम निनि borok जों जतनि choba obo हाइन बागे आजागा अमा हाय कक सालायनाय जों sak sakno ta baglaithang sak sakno ta kheglairothang sak sakno ta khaglaithang omo sini joton choba paithako ang kokthaya sawinan pairnan musungo जों 1979 19 January was जों kokborok kokno official language hisabe जों मानखा फियाबा आप्रन सिमिनो जों confusing फाइले उतै सरकार बाय जों ताम छानाय confusion खिगलाय तन्जाको जों kokborok kokनि बागै बो स्क्रिप्ट जों यूज खायनाय अंके जों साइमानखा जे रोमान स्क्रिप्ट अमंखा सिनि kokborok kokno सैथानिओ जों maximum accuracy एबा खबा maximum जों 6 के सैमानो 98% जों 6 के सैमानो सिनि kokborok kokno अंके जेखाने जों बांग्लाते देवनागरी आजागाव 50-60% जों सिनि kokborok no सारै सैमानो हाइने बागै रोमान स्क्रिप्ट नो अंखा काइसा बेस्ट ऑप्शन सिनि बागै ते अ रोमान स्क्रिप्ट नो सिनि अ ताम छानाय world गोबां मा देश नो रोमान स्क्रिप्ट नो नाविनाय बरनि स्क्रिप्ट्स नामैनाय बरक यूज खालाय दंगो अजागा सोंसिमिया नॉर्थ ईस्ट आव साना थांगांके निनि मेघालया मिजोराम नागालैंड बरक बहायनो अ रोमान स्क्रिप्ट नो यूज खालाय दंगो हाइनि बागै सिनि बागै बेलाय केनो अमो काइसा ताम छानाय साना थांगांके दुखनि कक तामनि माले रोमान स्क्रिप्ट जों नायनाय खिंगा दाबो ऑफिस कासारे रगबो यूज नो खालाय दङ जे ABCD इंग्लिश अल्फाबेट नि सालमानि आबो रोमान स्क्रिप्ट नि नो नाजागो आपनो नावैनाय हयतो इंग्लिश रक इंग्लिश अल्फाबेट सनामका अंके आबो हाइनो रोमान स्क्रिप्ट नि नाजागो अंके आ जागाव सरकारक बो जागा अंके रोमान स्क्रिप्ट नो यूज खायरिमान बो जागा यूज खायरिमिया आ जागाम चिलिलुपा हाइनि बगै अमोनि उक्लोको एकमात्र कारण खा ती प्रसारकनि कक न सिकलगनानि ती प्रसारकनि उन्नति चासामंग न कासामंग न सिकलगनानि हाइनि बगै अमोनि एगेन्स्ट जों अमोनि बिरुद्धे बुस्कांरगो कुइनो गुमुन तुमुंनो खबर मानखा हंके जों जतनो अंखरना नांनाय सिनि पर्सनल जबा होनायनाय अ जागाव जों बो BJP खलायो आं CPM खलायो आं तिप्रा मथा खलायो हाइनि बागै बंग दल थांया हनै हिनलायैनाय नों आं kokborok kok साइ तंखहाय निनि जबानो अबो होनायनाय आनि जबा होनायनो जों अंखलायनो बुस्कांगो जबा तेबो मन साइ कतरंनाय आप्रु जों अमनस्लाय तेबो खरां कतर खलायनो जों अंखलायनो आं खरकसा तिप्रासांगै आसुकनो नरं थानिव काइसा कक गसार मुं नारनानि मुचुंगो आं अबनि बागै कुनु रां मानै तंगिया आं अबनि बागै कुनु पद जागमानि बुया आं अबनि बागै कुनु ता स्पेशल स्टेटस मानै तंगो VIP गनां हेडलाइट गारि मानै तंगो सिकिउरिटी मानै तंगो आमो हाय बिया फियाबा मुंखानि बोखानि कक खरसा तिप्रासांगै नरक जतननो खुलमुंया परे आनि ककनो सासु हामबाय